Jongjong mahita amanginang nang Roma nama aka parhaladuta. Maulea tema dihita saluhutna hudul mahamu. Huriani tuhata nani hahulongan di bagasan sadarion hami sian parhalado madok mauleate di haroromuna amanginang di parminggota sadarion jadi nang pukotama parminggota marede mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho alijolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah sianho, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon maradopon di batam. Haleluya.
Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, aidang tarbahen hami mabahen manangaha, molosoho dongan nami, dibaheni, sailehon madihami, roha benua gijang, asa tahu hami manibangi dohot mangulahon lomoni roham, saidongani mahami, asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Tangihon hamuma pati ni debata di minggu sadarion imana tersurat di Sada Petrus tolu ayat tolu. Unang madi pajagar-jagar rupana sian duru marhite-hite namana dadani obuk manang marpakean sere manang nama make-make. Diulangi hami. Unang madi pajagar-jagar rupana siad duru, marhite-hite nama dadani obuk, manang marpakean sere, manang namake-make, ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita Tuhan di bata, laho mangulahon patiknai. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Marede mahita.
Tatopoti madusat tanda gudangi diadopan di debata martangiang mahita. Ale debata nami, nama rasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulum, huhilala hami, rikot do asini roham, disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolum. Jala hupar hatopot hami, tung najut jodoh hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu, sayunang pabali hami sian jolum. Alani dosa nami aidang dihalomohon roham hamatean ni akka perdosa. Alai hamu baon ni roha dolomo ni roham asa mangulu sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulan nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham di hami marhite-hite panidangio dohot hagogoon nitodi parbadia, asa tarapul situturo hanami majuho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon digoarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga taringot tuhasesaan di dosa. Para siroha jala pardenggan basa do jahuba, labbat tarimas jala para siroha godang, dang dibahen tuhita hobar tuakka dosatta, jala dang dibaloson tuhita hobar tuakka hajahatotta, songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani jahuba di akka namak kabiari ibana. Hasangapun madi debatan nadi gijang. Amin. Marede mahita. Tabigema hatani debata turpuk diari mingguon
Imana tersurat sia Lukas sia ayat 22 sahat 27. Tajahama marsikat sori. Laos di dogma, ia anak nijolmai ikut gudang do taunonna, bolok konon di akka panungganei, situa ni malim, dohot si boto surat do ibana, dungi pusaon na do, jala mulak mangulu do diari patoluhon. Ay agoan ho sama nanaing paluahon hosana, alay na agoan ho sa alaniau, ido na pangulu hosa. Asa naolo maila alaniau, dohot alaniaka hataki, pailaon ni anak ni jolmai do ibana, dinaro ibana di bagasan hasangapon, na di ibana dohot na diamai rapon akka suru-suruan na badiai. Ima sahatna martua ma akan atu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tahatidakkon ma haporseautai songon nani hatidakkon ni dongata sahaporseaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba sedai imana ditubuhan di si Maria, naga begabea si atod di parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangunghuman di silatus, nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul di siamun ni beta Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia do dihasesani dosa do dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate doh dihangoluan nasora suda. Amin.
Tapuji matuhata marhitekor ina marpelos. Dilanjutkan memuse kor ina parari Kamis.
Tabigi matiting ni Huriata, iman na di jahahon ni amang situa tobing. Titing ni Huriata 15 September 2024. Naparjulu. Goar ni Minggutta sadarion, ima minggu 10 dung Trinitatis. Topik jamita, ay denggado uhum ni Jehovah Tuho. 2. Dijakon mulak gabe ruas Huria. Di hari Kamis 12 September 2024 di bagasan sermon perhalado nungga dijakon mulak gabe ruas ni Huria, ruas naung dihonahon ruhu permahanion ni Huriata. Jala pamuka minggu sadarion 15 September 2024 gabe ruas ni Huriata ima keluarga amang sareal butar-butar inang Anggia Putri Dita Della Rosa boru 5 jutak rabdohot tolu anak konna ima Sahriel Suman butar-butar Saint Harvey Bastian butar-butar doho Sivander butar-butar. Alamat nasida di Jalan Saripudin Yos Perum Sepinggan Lestari RT 40 masuk tu sektor Bethlehem. Tu ruas naung di jahahon guarna mendangi doho ma asa jongjong di ingananna. Oh mungkin naking di luar tidak di luar. Jadi malatema saya gabe ruas nama ngulu ma nasida di Huriata. Tolu. Panitia tahun Okumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. A. Nungga di padalam perhalado doho panitia tahun Okumene Inklusif janji iman tuganup sektor atong tadukung ma program panitia tahun Okumene Inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Minggu sadarion 15 September 2024 dung sipul permingguan manogot dot harian di patupa panitia tahun Okumene Inklusif do Basar. C. Jadwal pertandingan voli final antar sektor. Hari Minggu sadarion 15 September 2024 grup putra Nazaret vs Galilea pukul 15.30 WITA. Wasit sada sektor Yerusalem, wasit 2 sektor Sion, Lesmen sektor Bethlehem. Grup putri Bethlehem vs Galilea pukul 16.45 WITA. Wasit sada sektor Sion, wasit 2 sektor Nazaret, Lesmen sektor Yerusalem. D. Festival Kor terlampir, kupon door prize terlampir. F. Minggu Ekologi 22 September 2024. Di nama nomu-nomu Minggu Ekologi patupon ni panitia Okumene do persegi ni tano na adong di pudini Garejata asa dikelola ganup sektor gawe taman. Pertikian lahu mengelola boydo ganup ari di hari Sabtu 20 September 2024 sudah taman naung disagihon tu ganup sektor nunga ias jala disuani akabunga. Perawatan taman selanjutnya dipasahat tu ganup sektor. G. Kunjungan ke panti asuhan Kasih Marturia. Di hari Sabtu 21 September 2024 pukul 10 WITA di Patupa Huriata do kunjungan tu panti asuhan Kasih Marturia tu ruas ni Huriata darade mengurupi dalam bentuk sembako dohot materi boyma di pasahat tu kantor gereja. 4. Pasahat tohonan situa. Di hari Minggu sadarion 15 September 2024 di bagasan permingguan harian di Patupa Huriata do
ulaon pasahatot tohonan situa tu tolu halak calon situa ni Huriata. 5. Franciscus Joyo Simbolon, lahir 6 September 1977. Suami dari Erna Friandi Gurning, sektor Bethlehem. Welman Pohan, lahir 10 Februari 1981. Suami dari Resi Enda Mariani Tamba, sektor Nazaret. Arlin Nurhayati Huta Barat, lahir 11 November 1977. Istri dari Halomoan Pasaribu, sektor Bethlehem. Tatengak koma situani Huriata, asa di bagasan serep ni roha, doho persitutuon mamaleho dirina makobasi Huriata. 5. Amplop dana tu diakonia. Di hari Minggu sadero 5 September 2024, di bagasan permingguan menugot dohot harian di Patupa Huriata do papungu amplop dana tu diakonia ni Huriata. Onom, ibadah Komisi Perempuan PGI Balikpapan. Di hari Senin Marsogo 10 September 2024, di Patupa do ibadah Komisi Perempuan PGI maringanan di GPPS Eklesia masuk pukul 15.30 wita pinangidohom ma tupunguan ina Kamis maddoho tisa. 7. PHD AMA. Di hari Senin Marsogo 10 September 2024, di Patupa Huriata do PHD AMA maringanan di Sopomekmet masuk pukul 10 wita pinangidohom ma tusude AMA di Huriata maddoho tisa. Lalu pertanyaan sektor. Di hari Selasa 10 September 2024, di sektor Bethlehem maringanan di bagas ni keluarga Amang Erikson Pancaitan, Inang Katarina Kristiana Boru Nenggolan. Alamat Taman Bukit Sari 2, Blok J2, nomor 2, Geraha Indah. Di hari Rabu tanggal 10 September 2024, di sektor Yerusalem maringanan di bagas di keluarga Amang Franky Dharma Bakti Siahan, Inang Junita Boru Sihotang. Alamat Sumberjo Jalan Tanjung 3 nomor 14. Di hari Selasa 17 September 2024, di sektor Bethlehem maringanan di bagas di keluarga Amang Franklin Nicholas Sitinjak, Inang Revina Ovelina Boru Simajuntak. Alamat perumahan Balikpapan Regency, klaster D klaster Kastarika, JW3 nomor 50. Pinangidohom ma tu sude ruas ni sian sektor Bethlehem dohot sektor Yerusalem asama dohoti partangyangani. Sia permohonan bantuan dana. Hobar tu surat pengedoan sian HKBP sebelutu naik pajongjong gedung sekolah minggu do nasida. Alani di hari Minggu naro 22 September 2024, di bagasan permingguan menugut dohot harian Patupau ni Huriata ma amplok dana laho menghurupi pembangunan ni. Jalan Makobasi, Minggu disi Ima Pendeta Leorestis M Lumbang Gaul STH, Padita Resort HKBP Sebelutu. 10. Peresmian Huria Nago dan gedung gereja baru HKBP Naomi Handil. Di hari Minggu 20 September 2024, di Patupa do peresmian Huria Nagok dohot gedung gereja naib baru
HKBP Naomi Handil. Utusan sian huriatta lama dohoti ulauni, ima punguan Korama penabur, dohot seksi Paropuan HKBP Balikpapan Baru. 10 sada. Ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Perhalado dohot suder ruas ni huria pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu suder ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama Kalason di Bagasan Samingguon. 15/1/20 sada September 2024. Hata di debata madok sai parohai mahami memilangi akka ari-ari nami. Asa dapotan roha na bisuk hami. Pesalmen 10 ayat 12. 12. Yuran diakonia, poti parasian, warta keuangan tim panitia okumene inklusif, kerapihan persembahan, syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan, huria, panitia pembangunan, dan tim diakonia, boy mata jaha, di grup WA HKBP Balikpapan Baru do sektor. Manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songoni matiting di huriatta, di Bagasan Mingguon, di pasu-pasu Tuhan tamahita saluhutna. Amin. Tapuji matuhata marhitekor punguan ama.
diuduti mamose sian kor punguan ama penabur.
Tapapungu ma peleata, Uhud marede siabukwede 725 ayat sada dohot uduna. Martangi yang mahita, dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti roha do pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salukna.
Barita nauli dihita di minggu tasadarion iman nenet sen buku pesalmen bidu 110 ayat sada saha rodi ayat sia. Tabukama buku bibelta amanginang asa tajahama turpukon marsika soring. Pesalmen bidu 110 ayat sada saha rodi ayat sia. Doh ma song leader ala live streaming. Songono matar surat di sini. Holong dorohaku di Jehovah ala nang ditangihon jojoki par hurajayoku. Ainunga di paeneng pinggol na tuaw. Jari sayjo kumaibana salereng au mangolu. Nunga pola dihaliangi akarate ni hamatea nau. Jala nunga pola mangonai tuau akahagugutan di Banua Toru. Nunga pola mangonai tuau hagugutan dohot pardangolan. Dungin bajojo magoat ni Jehovah. Ale Jehovah, sai palua matot diki. Para siroha do Jehovah, jala nabonar, jala para siroha do debatat tai. Siramoti aka syucur rohado Jehovah. Nunga tung terjepola. Jari ibana mangurupiau. Mulak maho alito diku tu para dianmi ay dinggando uhum di Jehovah tuho. Tongodo, nunga paluaho tondiki sian hamatean. Mataku sian ilu-ilu, patu sian partuk Tuhan. Sai marparange di julu ni Jehovah mau dia kaluat ni halak na mangulo. Ima saat na. Hurian itu hatta sugari di suku tuhita ahado alana dia do bocirna ubana holong rohata tu sasahalaki. Apa latar belakangnya? Contoh majo rupani. Langsung ma sugari di suku tuhamu amang inang. Ahado na melatar belakangi holong rohamuna tu amata monong tu inatan na julu ada orang sosaud. Banyak latar belakangnya ya. Alai kubai majo latar belakang na umum. Na parjulu fisik ate. Ala gateng, ala baga. Itu umum na. Itu secara umum. Adong dotong halak mamereng fisik na ala mokmok. Alam mo rohana mamereng na mokmok. Na kekar. Na marniang. Adong dohala lomo rohana mamereng na marniang na. Adong dohala lomo rohana mamereng na markumis. Ikaw na long si kumis na hubereng na. Adong lomo rohana mamereng poropuan na gajang ubu na. Molo dang gajang ubu na kurang menarik do di mana. Dak parduli bana manang na adok kepeng na manang na sorok pehepeng na alai adong syarat na songoni ima ukuran na di bani mana. Dia melihat fisik. Na paduahon materi. Adong do halak mamereng materi ate. Hidupan na adong istilah padohan cewek matre. Dakola ni cowok matre piadong do. Dakola ni cewek cowok matre itu ada. Olak kepeng do na mangguhi rohana. Roa petaho, birong petaho asal mah parhepeng. Matong dah. Memang ada istilah mengatakan bahwa uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Mesti dotong ada. Jadi materi itu di atas segalanya. Ada udah pandangan di halak nasional ini. Nah patuluhon, ulaon pangkat menang jabatan. Kariting petaho, asal mah ulaon dah di Pertamina. Metong. Birok petaho, nang kepala manajer di mana di Pertamina. Dia tidak peduli. Manang pegawai negeri mak. Nang kepala minimal pegawai negeri. Bagai terjamin dah ada orang pensiun ni bahaduan. Itu pikirannya. Pekerjaan jabatannya. Ada juga orang yang selanjutnya melihat haporsyaunna imannya.
ikon dongan sahapor siaon manian, kalau bisa dongan sahuria. Kan itu, undang apalah sian GPIB, apalagi sian kote-kote na, ay sian HKBP mah. Kalau bisa kawan satu gereja mah. Apalagi undang mah sampai naso sahapor siaon. Satu iman lah kalau bisa. Itu pikiran. Baru namang yuk muse mau leboi satu suku lah. Muse teh. Tadi satu iman, sekarang satu suku lah. Adang rikok gateng mamora manang nasong dia, na penting halak Batak mak. Udang mandian sampai halak Bonggali. Janganlah orang Batak lah kalau bisa. Asal tabah tutur, tabah todong. Mulu betul-betul sama-sama orang Batak. Baru namang yuk muse pangalaho, adong dorate sifat. Melihat sifatnya. Dang rikot imana mamora manang gatengi, yang penting sifatnya baik. Burju, setia. Undang sampai adong peristiwa KDRT apalagi, kekerasan dalam rumah tangga. Ayo lo sokoni, ayalak buru ni rajai, mulo nang di parbula doate, ite dangi. Ngarugi dah. Kalau dia memperistri orang hanya untuk dia pukul-pukuli. Itulah pangalahona. Yang penting baik. Sian piga latar belakang naik, waduh teh amang inang. Dia mahamu hira-hira teh, dia mahidang. Di rawata mata lu sia teh, menang na dia pe. Adong dope, yakin tahu di luari dope. Menurut pengamat tata, itu hanya sebagian yang saya lihat. Banyak juga latar belakang yang lain mungkin kenapa kita suka kepada seseorang. Alai umum manakin nahodokone. Adong musai mungkin na khusus doakan nasing naik. Jala songoni pa pada ngata tubuh dongata jolma. Jala boado bahenota molo tutuhani. Itu masih sama manusia. Boado molo tutuhani. Ado latar belakang ta gabe holong rohata tutuhatai. Ado mangojar rohata gabe holong rohata tutuhatai. Apa yang menyebabkan kita menjadi sayang kepada Tuhan? Nah pasti alus sudah ulas ada dong. Pengalaman hapor syaun, pengalaman spiritual. Ido benda taholong itu hatai. Jala sogodina pinatorang ni turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion. Takas nakin di dok para pesalam ini di ayat sadai mulutaida. Holong dorohaku di Jehovah. Aku mengasihi Allah, mengasihi Tuhan. Ahado alana dia do bocerna. Ubena di dok para pesalam ini holong dorohaku di Jehovah. Kenapa dia berkata ini? Nah parjolo nakin di dok dia sadai ala nong ditangihon jojoki parhura joki. Ini latar belakang dia menjadi mengasihi Tuhan. Holong rohani di mana tuh debata ala itangihon jojona parhura jonai. Takas nakin di pajojor rison apa-apa saja yang menjadi latar belakangnya sebab dia sayang mengasihi Tuhan. Gabe holong rohani para pesalam ini tu Jehovah ala ditangi hodo jojouna. Aibu ido adong halak ibigi alai dang itangihon. Ibigi alai dang itangihon. Los. Dang nyangkut nang kepala sada kalimat. Di bagasan dirina. Allah yang kudison nakin jelas par pesalam ini itangi hodo parhura jeoki. Bagai beholong marohana tu Jehovah dah. Karena Tuhan mendengar seruan dan permohonannya. Ini latar belakang dia yang pertama. Kenapa? Dia holong rohana di Jehovah. Napa dua nakin di do al di palua doi mana sian hamate yang naung mangonggop. Diluputkan dari belenggu maut. Taida manakin di ayat 3 1 ayat 4 nunga pola dihaliangi akarate di hamatea nau jala nunga pola mangonai tuau aka hagogotan ni banua toru. Nunga pola mangonai tuau hagogotan dohot pardangolan. Dungi hupa jojo maguar di Jehovah ale Jehovah. Saya palua ma todiki. Ido dakin di dok para pesalam ini. Di ayat 3 di ayat 4. Dungi mo siya nakin di patorang di palua matana siyan ilu-ilu
Di palua pak nasian partuk Tuhan. Di ayat 8 nakin didok imana tongondo naung di palua ho todikku sian hamatean mataku sian ilu-ilu patu sian partuk Tuhan. Ini pengalaman spiritual yang dialami pemazmur. Benaholong rohana di Jehovah. Ada pengalaman yang dialami. Baru namangi Muse di hapor saya parpasal bedido bahwa Jehovah saya berpihak do tua kasih maroha. Tuhan berpihak kepada orang-orang yang sederhana. Didok nakin di ayat 6a siramoti aka sujur roha do Jehovah. Diramoti do aka sujur maroha. Orang-orang yang sederhana. Tuhan akan meninggikan orang-orang yang rendah hati. Nah, apa to musinakin didok dirupi doa kana tarjepol. Atong ma di ayat onomi nakin didok ainu ngatung tarjepol au jadi ibana mangurupi au. Aku sudah lemah tapi aku diselamatkannya. Omma pengalaman spiritual lah. Gabi holong rohana di Jehovah. Baru napa namangi musanakin denggando uhum ni Jehovah. Ay didok nakin di ayat 7 mulak maho aleto dikku tu para dianan mi. Ay denggando uhum ni Jehovah tuho. Los ido topik minggu di minggu ta sedarion Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Ay denggando uhum ni Jehovah tuho. Ala nang dihilala para pasal benido denggan uhum ni Jehovah di bagasan nguluna gabe holong marohana di Jehovah. Dia mengasihi Tuhan karena ada pengalaman spiritual yang dialami dalam hidupnya. Marhite turpuk jabi tahun dia mah neng dohonona tuhita di konteks masa kini noengon. Nah parjolo taholongi ma tuhata ala naung dihaholongi dohita. Itu pesan na parjolo. Marilah kita mengasihi Tuhan karena Tuhan sudah terlebih dahulu mengasihi kita. Holongi dang boy bertepuk sebelah tangan nanti. Ala ikon bertepuk dua tangan do asa makuling. Coba majo bertepuk satu tangan kita songonon. Batu alugui mati. Mana bisa berbunyi? Tang boy makuling. Ala ikon dua tangan do asa boy makuling. Ikon bertemu do. Molos ada do. Dang adong boy bertemu. Dang nyambungi. Hale harus dua tangan do. Baru dia bertepuk. Anggo sebelah tangan do. Timpang deh. Ido molo taida. Jala tutuh hatai pe ikosoni do hita dah. Bau nang olah tuh hatai nang makolong hita, tapi hita dang makolong itu hatai. Jangan bertepuk sebelah tangan. Jangan hanya kita paksakan bahwa Tuhan itu harus sayang sama kita, tapi hita pedang kolong roh hata tu imana. Bertepuk sebelah tangan do warnai. Ake bertepuk dua tangan do. Tuhan sayang sama kita, kita juga harus sayang sama Tuhan. Anggui connect memana, menyambung memana. Kalau dua tangan do, jala molo didok, kolong rohani tu hatta tu hita. Apa buktinya? Apa bukti bahwa Tuhan itu sayang sama kita? Ai di Bibel taido takas ipat orang bahwa holong ni rohani di patarida do marhite Tuhan Yesus anak nana sasadai. Di leo do anakna dihau pinarsilangi asa mangulu hita. Nungai kon mate hiak kita ala di dosata ai upana tinuhor di dosa do hamatean. Tapi ketika Tuhan Yesus datang ke dunia ini lau manesa dosata jala mangaleon hanguluan na manoktongi, itulah tanda bahwa dia itu sayang sama kita. Dang di pasobo hita di bagasa dosa, alai dia selalu memberikan jalan keselamatan. Jala
Ima holong ni Tuhan tatu hita. Nuain siya kita, buado cara talau patari daun holong ni rohata tutu hatai. Kalau Tuhan sudah mengasihi kita melalui Tuhan Yesus, kita buado cara tamak holongi mana? Asa unang bertepuk sebelah tangan atong. Asa bertepuk dua tangan di mana? Gayung bersambut, holongi. Batutu mangaradoti jalan mangulok kata nama. Itulah bukti bahwa kita itu sayang sama Tuhan. Holong rohata di Tuhan tei. Unang maholak kita nang diholongi, alai ikon taholongi ma Tuhan tei. Amin. Kita harus ada gayung bersambut. Ketika Tuhan sayang, kita juga sayang kepada Tuhan. Songon hita jolmai dote. Itong-atong keluarga pe tong do songoni. Allah holong rohani amatai tu inatai pe gabi holong marohana tu amatai. Gayung bersambut dia. Coba kalau hanya bertepuk sebelah tangan, gabe dang nyambung holongi. Ido molotaida na parjolo. Baru na paduahon pesan naneng berengot tasyan turpukon di leod debatado kepastian di ngoluta. Tuhan memberikan kepastian dalam hidup kita. Kepastian do. Dang nasi pak kita. Ale kepastian do. Anggo nasi pak do. Boy do dang. Ido, ale yang kita dang, pasti do. Molo didok kepastian, mungkin salah satu contoh, kalau kita misalnya menompang sebuah kendaraan, bagaimana supaya sampai ke tujuan. Ay bodoh songonya teh, ay manompang maju ubah, asa sahat tusan, misalnya, ay manompang mau tu mobil sisahat. Asa sahat tusan, unang nian mobil sisakot ninda. HP umarga jala ubaga, do nian mobil sisakot, sian mobil sisahat. Lebih banyak, lebih mahal harganya. Bo asa mau pala ikon manupang tu mobil sisahat. Ala adong kenyamanan di sini. Bahwa dia pasti akan sampai ke tujuan. Contoh dodah nahubenon. Buah horoa, boy do horo dak satu tujuan, boy do kan bisa tidak sampai ke tujuan. Songon sisako marupani, jangan ilustrasi do nahobenon. Songon sisako marupani 10 hali mabuan mobil alai 8 hali tabrakan. Hai si bihala barani manopang tu siat ya. Hola 2 hali masalamat imana mabuan mobil, 8 hali tabrakan. Ada kinata, itekongan pe tong do digas, turun-turunan pe tong do igas habis. So sako imana, hobar tu guarda itu, dia nyangkut di mana-mana karena ya dia juga bawa kendaraan, yaitu 10 kali bawa mobil, 8 kali tabrakan. Agak biar bihalak manopang tu nanti. Ale mau si sahat, nak pe nanget, saya sahat dari mana tu tujuan dah. Ayo tong dah. Contoh do, nahubani, bohado. Asa adong kepastian bahwa itu sampai ke tujuan. Jala songoni do lau mangihut Tuhan tai, ikon adong do kepastian bahwa kita itu sampai ke tujuan. Sahat. Molo di Yohanes 4 ayat 6 di Tuhan Yesus do, au do dalani, dohot asitongan, dohot hanguluan, dang adong nasahat Tuhan mai, iya so, marhite-hite sianau, tidak ada yang sampai, dang adong nasahat Tuhan mai. Molodang, siya di mana? Buah sasahat, baik siya di mana mak? Supaya sampai ke tujuan, harus dari dia. Jala moloteida holan di bibelta do adong pernyataan kepastian dari songoni. Itu kepastian, tidak bisa ditawar dan tidak bisa diganti oleh apapun. Kitab apapun yang ada di dunia ini, tidak ada pernyataan kepastian namandok songoni. Holan di bibel do adong namandok bahwa dang adong nasahat tuamai yang keso marhite-hite sianau. Ido di dok Tuhan Yesus. Ada kepastian, bukan keraguan-raguan. Kita sampai kepada Bapa yang di sorga melalui dia. Marhite-hite mana do? Ido kepastian. Alani dileo do waktu hita kepastian
bahwa keselamatan itu ada di dalam Tuhan Yesus, jalai kota jakot doi tahapor syai di bagasan nguluta. Amin. Ina paduaon. Baru dapat uluh ma topik minggu. Adinggando uhum ni Jahoba tuho. Tuhan telah berbuat baik kepadamu. Meragam do dengan uhum ni Jahoba di ngulut tahun. Banyak perbuatan baik yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita. Dokter pajujur hita deh. Apa-apa saja perbuatan baik yang sudah kita terima, yang sudah Tuhan berikan di bagasan perguluat tahun. Tajak komai di bagasan kaporsyaun. Bahwa Tuhan telah memberikan yang paling baik dari yang terbaik dalam hidup saya. Iliot doa kanarikot, jalaido, na patahu kita gabe sitidangi. Menjadi saksi-saksi Kristus di dalam kehidupan kita. Bohado bahenota asa gabe sitidangi menjadi orang-orang yang dipakai Tuhan menjadi perpanjangan tangan gabe ula-ulani di batahi ta di bagasan parguluat tahun. Jalaido nanaing pasahaton ni huriata di bagasan tikion. Ima pasahaton tohonan situa tu halak amang dot halak inang natulu di son. Memang lebih kurang 2 tahun itu emang belajar hamu sian hami. Godang do pelajaran nong kupasahat tami tu hamu. Ya intinya mula tu hamu do tongi. Mau melakukan akan menjadi berkat. Jalan pasti yakin doa alana sudi do halakon mandok aunang mo jawamang. Patopu tahun depan indah. Gabela siaro aku songoni alusda. Memang songoni do. Mereka merasa belum siap jala ikon debatado na patauhon. Ikon do. Ay malo do siap doa. Gampang doi kecil doi marageda anggoi tarsomong mai. Alai nasida betul-betul menganggap bahwa ini adalah pekerjaan Tuhan. Melihat tema. Itu benar di kesepakatan ya saling mendukung mamu dalam keluarga apalagi. Bimbingan keluarga pe ngau pasahat tami tuhamu lasroha. So dia respon muna jala nah pasti dak sesudi padita maben adong bimbingan pastoral tu keluarga. Tuaka perhelado nanaing majalo tohonan. Bahkan sipata tu calo situa pe hola sermon dong. Dak pola dong di leon bimbingan. Alai melihat mah di pengalaman nami di Nalau Marhuria sian berbagai inganan ima ngahu pasat tami tuhamu. Jala sada do neng donon nami ya selamatlah menghadapi persoalan. Ragam aka hamaolon naikon adopamuna alai kalau Tuhan di depan itu tidak ada apa-apanya itu. Dangadong dia molo di batado na memandu ngeluta. Alai molo dipudi do Tuhan tei bah golak mak. Alai molo di jolo tetap kita dipandu maka kita akan diberikan kekuatan. Molo ngolo parhalado saya udah doi bahwa hidup parhalado itu bagaikan rumah kaca. Artinya pusat perhatian. Dilihat bagaimana jalannya, bagaimana ngomongnya, dan bagaimana sikap terhadap jemaatnya. Parduli do, so parduli do manang nawado. Ala yakin doa anggo dihamu natulu, di sharing-sharing di hita, seleling marguru hamu tuhami, melihat emak. Sudah banyak sekali bekal pengalaman, jala memang dong bahwa dakola di huria hamu parhaladu, di pungan marga pe, mulak kamu tuh huta parhaladu hamu non. Dakola di hurion, nak pe di huriok kamu gabe parhaladu. Itulah dia rumah kaca tadi. Dia akan menjadi pusat perhatian, dia akan dilihat bagaimana segala-galanya. Posdoro margogo, pasti margogo dohamu jala Holland debatado na patauhon gabe ula-ulana. Kita hanya sebagai perpanjangan tangan, tapi ketika kita minta kepada Tuhan, maka Tuhan akan
memberikan kekuatan di dalam kehidupan kita. Saat ulah toh nambi jala toktong ma pangasahod di bata amanginang di bagasan ngulumuna. Amin. Martangi yang mahita. Mulia tema rohanami di Tuhan na pangingotok kami kolong ni roham di hami na patukod akan narikot na mga leon hanguluan jala haluan di bagasan ngulu nami nuaing nang di ngulu nami sogot. Dongani hami Tuhan makatidakoni di bagasan ngulu nami. Asaboy hami gabi ula-ula na met di bagasan Portibion. Parar hami Tuhan marhite pabahenan nami melalui perkataan, melalui perbuatan apapun yang kami lakukan. Gabi hasanga po ma di guar mo na badiyay. Pasu-pasu Tuhan, sudi aka pakobosyon di huriam di hakabipi balik papan baruon. Marhiti tikting ni huriam aku bigyan hami nakin. Paborhat mahami salut aka ruas do parhalado bergandengan tangan. Patupa akan nauli na dinggan. Diaka pakobosyon na nang sulon nami di tonga-tonga ni huriamon. Secara khusus sama Tuhan di dahodo manami do inanami di son rap do keluarga calon situa nanaing majalo tohonan hasituaon hobar tu aturan ni huriam hakabipi dohot agenda nunga marguru na sida Tuhan lebih hurang na 2 tahunon nakperagam akan naboy hanguluhon na sida muse di bagasan nguluna alay nunga godang parsiajaran naboy dapot na sida alani Tuhan dongani manasida makanguluhon tohonan nanaing ape tu nasida asaboy nasida gabitiruan dihata pabahenan nakaporsyaon na pasu-pasu nang sudia ka keluarga akayanakon nasida asa doktong boitong gabi sibuan las niroha gabi tiruan mai di bagasan gulmit ningoluna posra nami Tuhan molo tuhodo hami marpangusadian molo tuhodo hami mangalualo patawomo do hami gabi ulaulam di bagasan gulmit ningolunami siapare alay Tuhan ragam sihiremon nami siako hodo natuk mangalihoni hobartu asi dot holong ni roha nasiako. Moliate diragam ni pasu-pasu naku parsaulion de jalan naku jalohami. Sayhoma natuktong manabay mangalihon gugo mangalihon hahi paso di hami Tuhan. Satuktong pararom hami. Gabi ula-ula na met saliling mangulo di Portibion. Om matangi ang Pangiduan do telehele nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Tapasama amplop dana tu diakonia huriata hud marede pitu 27 ayat sada dot urutna.
Masuk mahita tu acara na pasato tohonan situa, Roma tu jolo, ama inang calon situa dok keluarga, song ninang dongan nami parhalado, rap mahita isom makaleangin na sida. Los marede mahita siya nomor 714 ayat sada dot ayat 4. Jolo mang. Tabegema aturan dok peraturan ni Huriata KBP 2002 dung amandemen paupaton taringok tu situa di halaman 110 dok 114 na jinaoni indang Bibel Pro. Aturan dohot peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen paupaton taringo tu situa halaman 110 sahatu 114 sada situa ima nama jalo tohonan situa sian HKBP marhite-hite padita resotna hobartu agenda HKBP. 2. Syarat gabe situa. A. Ruas nama meleho dirina gabe situa di Huria. B. Naringgas marminggu dohot madohoti parpadanan nabadia. C. Naso hasurahan pangalahona. D. Naumotik na marumur 25 tahun. E. Hipas roha dohot pamatangna. F. Mamolus pendidikan naumotikna sekolah lanjutan tingkat pertama. G. Napinilit ni ruas sia tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parhalado partohonan. Tolu. Ulaon ni situa ima. A. Patupahon padidion na hinipu. B. Patupahon statistik ni ruas di sektor na B. C. Madohoti sermon parhalado dohot rapot ni situa. D. Pasahaton pasu-pasu sopola mga pehotangan. 4. Inganan pangulaon. A. Sektor haborhatan dohot huria o jahanna do ianggo inganan pangulaon ni situa. B. Rapot parhalado partohona do manotuhon aka bagian siulaon ni situa di huriai. 5. Parpidaon. Situa napida sian huria tu inganan na asing dang otomatis ibana gabe ruas parhalado di huria na nidapotonna alai hokdo iyang gotohonan hasituaonna. 6. Pasiu do sahalak situa molo dung marumur 25 tahun. Alai hokdo tohonan hasituaonna jala pasahaton nipa ditaresotma surat ketetapan pasiunna. 7. Maradian sian hasituaon. A. Naso diula betohonanna. B. Ala pangiduan sadiri. C.
hona ruhut parmahanion pamisangon de moding. Songoni mahatorangan taringo tusitua hobar tu aturan dohot peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen na paupaton. Hamu akadongan na sahuriaon, didahamu donoaing dongata na jongjong dison, na tapilit bayan situa di tonga-tongata, naing pangidon na sida ma pasu-pasu na siya tuhatay, asa margogo na sida mangulahon tohonan na sida. Atong tabigima pangaripunan ni ulon situa hobar tu agenda HKBP. Naparjolo, pangulan ni huria do na sida, mamata-matahon akaruas na pinasahat tu na sida, doho mangaramoti parange na sida. Molo di boto na sida, nahurang ture parange ni manang ise, ikon paingoton na sidai, manang pabuon na sida tu uluan ni huria, asa dipature. Napaduahon, mandasdas ruas ni huria tu parmingguan, doho manakasi alana uban na sorok. Napatuluhon, mandasdas sudut no poso, asa odop rotu parmingguon, jala makarikoton parbinotoan. Napaupaton manikir akan namarsahid, jala paturehon akan narikot tu nasida, do nasa natarpatupasa, alay narumikot, pasingoton hata ni debata tu nasida, doho tumangyakosa. Napalimahon mga puli akan namarsak, paturehon akan nadangol dohot napugus. Napaonopon manugunugu aka parugamon asing dohot akan nalilu, asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon aka guguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Songonima pangaripunan ni ulon situa hobar tu agenda HKBP. Mari mahita siya nomor 700 sada ayat sada. Dihamu na hinaholongan na parjolo amang casi Franciscus Joyo Simbolon, na paduon amang casi Walmen Pohan, na patulon inang casi Arline Nurhayati Hutabarat. Na ing takas boton nami burjuni rohamuna mangaraduti ulaon hasituoni. Di baheni alusihamuma suku-sukunon sian ias ni rohamuna. Na parjolo, naulo dohamu mamarangihon parange na tama, di jolo ni debata, dohot di jolo ni jolma. Na paduahon, naulo dohamu majalo ulaun hasituaon, songon na pinajojor odeng tuhamuna. Na patuluhon, naulo dohamu mangaradoti, sude ulauni, sian nasaroha, doho sian nasa gugumuna, hobar tu hatani debata, molonong hibul rohamuna mangului Tuhani. Marpa dan mahamu di jolo ni debata, doho di jolo ni ruas ni huriana na marpungun wayang dison, dok kamu ma patuduhon pangoloyom muna, rak pamu.
Atong masih jalanga mahita pabuahot ni padan munai, jala pabuah naulu hamu mangula ulau ni Tuhani, rap dohot tami. Ale Franciscus Joyo Simbolon, upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Balikpapan Baruon, marhite-hite goarne de Bataama, dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne tod di Porbadia. Amin. Hatane de Bata, nagabe ujah di Pakobosyo Muna, Kolose 3 ayat 23. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Sai di parohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite to di porbadia, mangaradoti siulom muna di tonga-tonga ni huria, na di pasah Tuhani Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni huria nai. Amin. Ale wal menpohan upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Balikpapan Baruon, marhite-hite goarne de Bataama, dohot goarne na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne tod di Porbadia. Amin. Hatane de Bata nagabe ojahan di Pakobosyo Muna di tonga-tonga ni Huriaun, 1 Korintus 15 ayat 58. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Sai di parohai Tuhan debata, aman itu hata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite to di porbadia, maka burjuon siulamuna, na pinasahat ni debata Tuhamu sadarion di tonga-tonga ni huriana, asa marsangap debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Arline Nurhayati Huta Barat, hupasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Balikpapan Baruon, marhite-hite goarne de Bataama, dohot goarne na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne tod di Porbadia. Amin. Hatane de Bata nagabe ojahan di Pakobosyon Muna, Yohanes 15 ayat 16, bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu, dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Amin. Di parohai Tuhan di Batamaho, marhite-hite anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok to di Porbadia, mangulahon tohonan na pirsa Tuhamu sadarion, marsangak mandibata di tonga-tonga ni Huriana, marhite-hite Pakobosyon Muna di tonga-tonga ni Hurianai. Amin.
Ya, pagi daw ma situane baru madopak koruas. Ya, masuk mahita tu acara pancakonon. Kamu akadongan sahuriaon, jako kamu manasida di bagasa dame, sudi mahita manggugu manangyakon nasida, asa majadi ulon nasida hut makorhon hasangapon ni Tuhata. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho, ala asini roham dia kadongan namion. Saya tabai matunasida akasi leo-leo ni tod di porbadia. Asalam marroha, jala margogo nasida, mangaramoti tohonan nasahat tu nasida. Asi roham dohot di sudi ruas di huriamon. Asalam hot haporsion nasida be, jalalam ture parangin nasida mangihutoko, sungguh lima rohanami asa masih haholongan, unangadong si picangon dihami, asalam rarat harajaunmu, jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Tapi gima kor parhalado.
hudul mahita salutna. Marede mahita siya nomor 730 ayat sada los jongjong mahita. Tatangya ko mapiliata martangyang mahita. Ale di bata manami na di banuagijang. Hodo haroroan ni saluhut sileleo nadinggan. Dohot nasaw libasa na mauliutus. Hu pasahat tami masya nilehom tuhami pilihan nami tuhong. Sa jalo may gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulho na rajaumu. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhama rohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok moliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banuagijang say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaumo, say sau malomoniroham di banuato ngaon songon na di banuagijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siya pari, siya sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togyon tu pangucunan, pelua mahami siya pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Tujulo mahita masih jalangan na manginang, jala tusom mahita parhalado salu na sa di jalang ruasta,
songoninang keluarga namar macalo tohonan hasituaon jala parpudian non asa foto bersama ma parhalado. Ya sekaligus barede nomor 60 ayat 1 tulung.